Deg uḥric iɛeddan n uselmed-agi-nneɣ, mmeslayeɣ-d ɣef wayen merra i yezmer wawal n Yillu ad aɣ-t-yexdem nekni s wid i yettamnen s yis. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer sin s lemɣawla, axaṭer mcudden gar-asen, yerna bɣiɣ ad sxedmeɣ yal yiwen deg-sen iwakken ad d-yessefhem wayeḍ. Mmeslayeɣ-d di tazwara belli taflest tettas-d s tmesliwt i wawal n Yillu. Tagi d tidet ifazen, ilaq-aɣ ad ntekki fell-as. Ma yella ur tesɛiḍ ara taflest, yezmer ad tuɣaleḍ d win yesɛan taflest. Axaṭer taflest tettas-d si tmesliwt i wawal n Yillu. Ayerna di taggara n uḥric iɛeddan n uselmed-agi-nneɣ, nekk sfehmeɣ-d belli awal n Yillu yettak-d ṣṣeḥḥa neɣ ddwa i lǧetta-nneɣ s lekmal-is. Ayerna sfehmeɣ-d ayagi seg wayen i d-ɛaceɣ nekkini, ɣas akken s lemɣawla kan. Ayerna aḥric-nni i d-neɣra yakan si tektabt n Lemtul ixef 4, bɣiɣ ad nuɣal ɣur-s i kra n lweqt, axaṭer aḥric-agi d amedya ifazen ɣef lmeɛna n tmesliwt. Ihi, ma yella tettnadiḍ ad teẓreḍ d acu lmeɛna-s timesliwt i wawal n Yillu, zemreɣ ad wen-t-id-sfehmeɣ seg wayen merra i d-jerrbeɣ di tudert-iw ɣef Lemtul ixef wis 4. Makken i lliɣ uḍneɣ di sbiṭar, ayerna mlaleɣ-d d tseddarin-agi, i ttwaliɣ fkant-iyi-d ṣṣeḥḥa neɣ ddwa. Nniɣ deg yiman-iw: ata wayen ara xedmeɣ. Nekk steɛṛfeɣ ɣef wayen i yi-xedmen imejjayen, lameɛna ur s-wṣlen ara ad yi-sseḥlun. Daymi tura ad ddmeɣ awal n Yillu am ddwa. Mi d-nniɣ ayagi, ḥulfaɣ amzun akken Illu yemmeslay-iyi-d s wudem ibanen, ɣas ur sliɣ ara i ṣṣut. Yenna-d mi ara d-yefk umejjay ddwa i umdan, lewṣayat amek ara tt-isew ttilin ɣef tebwaṭ-nni. Dɣa yenna-d: tagi d taqerɛet n ddwa-inu, yerna lewṣayat ttwurant fell-as, yelha-yak ad tent-teɣreḍ. Mi muqleɣ tiseddarin-agi, walaɣ belli llant rebɛa n lewṣayat i ddwa yellan d awal n Yillu. Teẓram deg ugama mi ara k-d-yefk umejjay ddwa, lameɛna keččini ur tettabaɛeḍ ara lewṣayat-ines, amejjay-nni ad k-d-yini ur ttṛaǧu ara belli ad teḥluḍ. Ihi, ma yella tesleḍ-iyi-d kan neɣ tesɛiḍ aḥric-agi zdat wallen-ik, ad k-d-fkeɣ rebɛa n lewṣayat amek ara tesweḍ ddwa-nni yellan d awal n Yillu. Yerna yezmer lḥal ulac yiwen gar-aneɣ ur yuḥwaǧen ara lewṣayat-agi xerṣum tikkelt di tudert-is. Drus gar-aneɣ i yettidiren tudert-nsen s lekmal-is mebla ma mmugren-d aṭṭan. Ihi kečč ḥerz-itent, yerna ili-k twejdeḍ makken ara k-id-yas waṭṭan. Atent-an rebɛa n lewṣayat. Lewṣaya tamezwarut: ḥess-d i lehdur-iw. Tis snat: efk-d tameẓẓuɣt i wayen i k-d-qqareɣ. Tis tlata: ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik. Tis rebɛa: ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik. Yyaw ad nwalit s lemɣawla ayen yellan di rebɛa-agi n lewṣayat. Tamezwarut: ḥess-d i lehdur-iw. Makken ara tezziḍ ɣer Tira Iqedsen yellan d awal n Yillu, tuḥwaǧeḍ d akken ad trekzeḍ s lekmal fell-as. Ur d-lehhu ara d wayen nniḍen. Ɛreḍ d akken ur tselleḍ ara merra i leṣwat nniḍen akked leḥwayeǧ nniḍen merra i izemren ad sɛunt tazrirt fell-ak. Err ddehn-ik s lekmal ar wawal n Yillu, axaṭer d Illu s yiman-is i k-d-yettmeslayen. Daymi yuklal d akken ad s-nessemḥes. Lewṣaya tis snat: efk tameẓẓuɣt i wayen i k-d-yeqqar, neɣ seknu ameẓẓuɣ-ik. Yerna ayagi d addud n wannuz. Makka i d-ttmeslayeɣ ɣef wayagi, mmektaɣ-d Tafriqt. Deg uɣerbaz amenzu neɣ alemmas di Tefriqt, ma iruḥ unelmad ɣer uselmad t-isɣarayen iwakken ad s-d-isseɣti alaɣmu, netta ad ibedd zdat n uselmad-nni-ines, ad yettraǧu, ad yesseknu aqerru-s, ad yesseknu ameẓẓuɣ-is. S imeslayen nniḍen yeqqar-as: kečč d aselmad, nekk d anelmad, tfehmem? Ihi lmeɛna n waddud-agi, mi ara tesseknuḍ ameẓẓuɣ-ik, d akken bɣiɣ-k ad yi-teslemdeḍ, bɣiɣ ad lemdeɣ, uḥwaǧeɣ ad lemdeɣ. Teẓram nekk s yiman-iw lliɣ sɛiɣ ugur-agi, axaṭer tamuɣli-nni i lliɣ sɛiɣ ɣef tmasiḥit uqbel ad amneɣ, d akken mi ara tamneḍ s Lmasiḥ, Ilaq ad terǧuḍ d akken ad tiliḍ di lmeḥna tudert-ik merra. Dɣa nniɣ deg yiman-iw ayagi ur yuklal ara d akken ad iliɣ di lmeḥna. Dɣa addud-agi yeqqim ar ɣur-i mbeɛd makken i d-ɛawdeɣ talalit. Makken i ɣriɣ tira iqedsen, ḥulfaɣ daymen teqqar-iyi-d belli Illu yebɣa-k ad tiliḍ tṣeḥḥaḍ, yebɣa-k ad tiliḍ tǧehdeḍ, yerna ad tiliḍ tneǧḥeḍ. Dɣa nniɣ deg yiman-iw ayagi ur t-iqebbel ara leɛqel. Tira iqedsen, mačči d ayagi i d-qesdent. Qesdent-d ayen nniḍen. Dɣa makken i lliɣ ttxemmimeɣ akkagi gar-i akked yiman-iw, yemmeslay-iyi-d daɣen Yillu s ṣṣut ur d-nettban ara. Dɣa yenna-yi-d tura, d anwa i d aselmad, d anwa i d anelmad? Nniɣ-as, kečč d aselmad, nekk d anelmad. Yenna-d, ɛni ad ay-teǧǧeḍ ad k-slemdeɣ? Dɣa rriɣ-d s lexbar belli nekkini ur sseknaɣ ara ameẓẓuɣ-iw. Ur wjideɣ ara d akken ad as-sleɣ. Lliɣ sɛiɣ kra ixemmimen ɣef wayen i ttṛaǧuɣ d akken Illu ad ay-t-id-yini. Dɣa ma yenna-yi-d lḥaǧa nniḍen, nekk ur s-smeḥsiseɣ ara. Tura, wid ur d-nekkir ara d imasiḥiyen, izmer lḥal ur tesɛim ara ugur-agi. S yiwen n lmeɛna, tseɛɛum lemzeyya di tudert-nwen tamasiḥit, d akken tetteldim allaɣ-nwen. Lameɛna wid gar-aneɣ i d-yekkren d imasiḥiyen am nekkini, izmer lḥal nekkni ad nili nwerret-d di tudert-nneɣ kra lɛaddat, akked kra n ixemmimen ur yellin ara ɛla ḥsab n tira iqedsen. Daymi nekkni daymen yettaɛer-aɣ ad s-nsel i wayen i d-iqqar Yillu, axaṭer iqqar-aɣ-d leḥwayeǧ i ixulfen tid-nni nettraǧu ad aɣ-tent-id-yini. Daymi tifrat i wayagi, d akken ad nesseknu ameẓẓuɣ-nneɣ, ad nesseknu iqerra-nneɣ, ad nanez, u ad nelmed. Nekk lliɣ d aselmad, daymi rriɣ-d s lexbar d akken d lmuḥal ad teslemdeḍ win ur yebɣan ad ilmed. Yezmer lḥal ad tesxedmeḍ merra iḥulfan-ik yerna ad d-teɣreḍ merra iḍrisen, lameɛna ulac agemmuḍ. Ɣef waya i ilaq ad yili lebɣi d akken ad tlemdeḍ. Ad tesɛuḍ addud-agi n welmad. Lewṣaya tis tlata d tagi. Ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik. Yerna ayagi lmeɛna-ines d aṛekkez. Ṛekkez ɣef wawal n Yillu. Mačči ad tmuqleḍ tikkelt ar tira iqedsen, tikkelt ar wayen nniḍen. Axaṭer yezmer ixulef ayen d-qqarent tira iqedsen. Ayagi d tidet, yerna lmeɛna-ines d akken ad tɣelqeḍ iman-ik ɣer wayen i k-d-iqqar Yillu s ttawil n tira iqedsen. Ur d-lehhu ara d wayen nniḍen. Ur ttaǧǧa ara i tezrirt nniḍen ad k-tessebɛed ɣef wayen i k-d-iqqar Yillu. Di lqanun n uselmed, yerna yezmer aṭas gar-awen d iselmaden, nesselmad-asen i yinelmaden deg uɣerbaz d akken llant snat n tewwura i wakken ad tjebdeḍ lewhi n unelmad, ameẓẓuɣ akked tiṭ. Yerna aselmed yelhan yessexdam-in di sin. Ɣef wayagi i yelha d akken ad twaliḍ axir la vidéo wala ad tesleḍ i ṣṣut weḥd-s, axaṭer tessexdam-iten di sin. D Illu i d amezwaru i d-ifkan leqwanen n uselmed uqbel tussna n yiman, 3000 n yiseggasen aya. Axaṭer Illu yenna-d, ttawil n umeẓẓuɣ akked tmuɣli. Sakin, agemmuḍ aneggaru, ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik. Iswi n lewṣayat-agi merra d akken ad neḥrez awal n Yillu deg wulawen-nneɣ, i yellan d talemmast n timmad n umdan. Taṣeddart i d-itabaɛen ayagi, yeɛni 23, teqqar-d: Ḥader ɣef wul-ik kter n wayen akk nniḍen, axaṭer seg-s i d-tteffɣen leɛwanṣer n tudert. S lmeɛna nniḍen, ayen yellan deg wul-ik ara d-yinin lewhi n tudert-ik. Daymi ḥrez ul-ik. Cfiɣ yiwet n tutlayt di Tefriqt teqqar-d: Ḥrez ul-ik s lǧehd-ik merra, axaṭer seg-s i d-itteffeɣ kullec. Bɣiɣ ad tekkiɣ ɣef waya, ɣef yal yiwen deg-wen. D ayen yellan deg wul-ik ara d-ibeggnen amek ara yili umecwar n tudert-ik. Ur tezmireḍ ad tesɛuḍ leḥwayeǧ iɣelḍen deg wul-ik, u ad tidireḍ akken ilaq. Ur tezmireḍ ad tesɛuḍ leḥwayeǧ iṣeḥḥan deg wul-ik, u ad tidireḍ di leɣlaḍ. Axaṭer d ul i d lɛinṣer n tudert merra i nettidir. Yerna iswi n lewṣayat-agi d akken ad k-d-mlent amek ara d-tawiḍ awal n Yillu ɣer wul-ik. S ttawil n tmesliwt akked tmuɣli akked uṛekkez fell-as s wannuz akked lebɣi n welmad. Yerna, mi ara tesdukleḍ tigi merra, d tagi i d timesliwt. Akka i d-tettas teflest. Ama d waṭṭan ukud i tettemɛamaleḍ, neɣ d lḥaǧa nniḍen, ma yella tuḥwaǧeḍ taflest. Aḥric-agi n Lemtul ixef wis 4, yeqqar-aɣ-d amek ara nesɛu taflest. Yelha, tura ad nɛeddi s lemɣawla kan ɣer lḥaǧa nniḍen i ixeddem wawal n Yillu di tudert-nneɣ i yellan d aseɣleb ɣef ddnub. Deg Uhellil 119, taṣeddart 11, Dawed yenna-yas i Umeɣlal: "Ḥerzeɣ awal-ik deg wul-iw, iwakken ur k-ttɛaṣiɣ ara." Anda d-yenna akkagi Dawed "ḥerzeɣ", tasuqilt nniḍen tatrart teqqar-d: "Jemɛeɣ-t am ugerruj." Ihi, Dawed yenna-yas i Yillu: "Ffreɣ awal-ik am ugerruj deg wul-iw, di tlemmast n timmad-iw." Twalam tikkelt nniḍen azal i yesɛa wul? Ma tḥerzeḍ awal n Yillu deg wul-ik, d netta ara iseddun lewhi n tudert-ik. Daymi Dawed yenna-yas: "Ur bɣiɣ ara ad denbeɣ." Ayen ara yi-ḥerzen ɣef ddnub, d akken ad ffreɣ awal-ik deg wul-inu. Yenna-d yiwen: "Ya ad k-issebɛed ddnub ɣef tira iqedsen, ya ad k-tessebɛed tektabt iqedsen ɣef ddnub." Akken yebɣu yili, yiwen deg-sen ad irbeḥ. Ma d taktabt iqedsen i irebḥen, ad k-teḥrez ɣef ddnub. Deg Uhellil 17, taṣeddart tis 4, nesɛa cchada nniḍen sɣur Dawed. Dawed yella d amdan aḥeqqani. Mi ara teɣreḍ ihellilen-ines, ad d-tafeḍ belli yettnaɣ aṭas mgal ddnub. Lameɛna tanemmirt i Yillu s ttawil n imennuɣen-is, yezmer ad aɣ-d-yefk lewhi, yerna ad aɣ-iɛiwen. Ahellil 17, taṣeddart 4. Mi ara ttwaliɣ lexdayem n yemdanen, s lehdur i d-yenna yimi-k, i ttɛassaɣ iman-iw seg ubrid n yemcumen. Amcum d isem n Cciṭan. Cciṭan yesɛa aṭas n ttawilat swayes i yezmer ad k-id-yejbed ar ɣur-s yerna ad k-yawi ɣer nnger. Yerna iberdan-agi sɛan licaṛat yettkellixen mliḥ. Atentaya: rrbeḥ, lferḥ, ad tiliḍ tettwassneḍ, dɣa s-tiniḍ ad tebɛeɣ iberdan-agi. Lameɛna iberdan-agi ur k-ssufuɣen ara wanda akken i tebɣiḍ, axaṭer licaṛat-agi d akellex i ttkellixent. Yerna iwakken ur tettabaɛeḍ ara iberdan-agi ara k-yawin ɣer nnger, yerna ad rwin tudert-ik, ilaq-ak ad tḥerzeḍ awal n Yillu, axaṭer d netta ara k-ineddren, yerna ad ak-d-yefk lewhi, yerna ad ak-d-yemmel tifextin d wayen iweɛren. Ad nuɣal i kra n lweqt ɣer Uhellil 119. Ahellil 119, taṣeddart 9. Yeqqar-d amek ara yesɛu yilemẓi tikli yeṣfan. S ṭṭaɛa, s ṭṭaɛa n wawal-ik. Ayagi d ugur n tidet i yilmeẓyen, mačči weḥd-nsen kan, lameɛna ladɣa deg yiwen n leɛmer akkagi. Tikkelt nniḍen mmektaɣ-d mi lliɣ di Tefriqt. S umata d tagi i d tamuɣli n Yefriqiyen, ttwalin belli d lmuḥal ɣef ilemẓi d akken ad yidir tudert yeṣfan. Ayagi d lmuḥal. Ilaq ad nennaɣ mgal ayagi s wawal n Yillu. Dawed daɣen yefka asteqsi-agi: amek ara yesɛu yilemẓi tikli yeṣfan? D asteqsi n tidet, neɣ ala? Ulac win ara d-yinin belli ayagi yeshel. Attah tiririt n Dawed ɣef usteqsi-agi: s ṭṭaɛa n wawal-ik. Tikkelt nniḍen, ya ad k-yeḥrez wawal n Yillu ɣef ddnub, ya ad k-issebɛed ddnub ɣef wawal n Yillu. Ma yella twalaḍ belli tebdiḍ ur tettakeḍ ara azal i Tira Iqedsen, ɣas bdu anadi ɣef wayen yeṭṭfen amkan n Tira Iqedsen di tudert-ik, xaṭer ayagi ad k-yawi ɣer twaɣit tameqqrant. Yerna Tira Iqedsen ur d-ttakent ara kan tarennawt ɣef ddnub, meɛna ttakent-d tarennawt ɣef Cciṭan daɣen. Ayagi yesɛa mliḥ azal. D Cciṭan i d aɛdaw n imasiḥiyen merra. Daymen ixeddem-aɣ-d tanemgla, yettɛaraḍ a ɣ-issufeɣ i ubrid, yerna yettjerrib-aɣ. Meɛna mačči mḥettem ad isseɣleb. Nezmer ad t-neɣleb. Nesɛa leslaḥ yellan d awal n Yillu. Deg Ifasusiyen ixef 6, Bulus yettmeslay-d ɣef leslaḥ n imasiḥiyen, yerna yenna-d aql-aɣ merra di ṭṭrad. D ṭṭrad n ṛṛuḥ, mačči d ṭṭrad n lǧetta, ur nettnaɣ ara d tecriḥt akked idammen. Qqarent-d tira ur nettnaɣ ara d timmad yesɛan lǧetta, lameɛna nettnaɣ d timmad n ṛṛuḥ akked tzemmar n ṛṛuḥ. Yerna imi ṭṭrad-agi n ṛṛuḥ, ilaq-aɣ ad nesɛu leslaḥ n ṛṛuḥ. Yerna Bulus yebder-d leslaḥ-nneɣ n ṛṛuḥ deg Ifasusiyen 6. Lameɛna bɣiɣ ad ttekkiɣ ɣef leslaḥ aneggaru. Yenna-d di tseddart 17: "Ddmet tacacit n wuzzal n leslak, d ayagi ara iḥarben f uqerru-nwen." Ǧǧet-iyi kan ad d-iniɣ belli d wagi i d asirem. Itisalunikiyen tamezwarut 5:8 teqqar-d: "Tacacit n wuzzal n usirem n leslak." Ur d-heggaɣ ara ayagi, lameɛna ttwaliɣ belli Illu iwelleh-iyi ɣur-s, axaṭer aṭas n yemdanen i yesɛan aɣbel n twerẓa neɣ la dépression. Ur tt-xeddmeɣ ara, lameɛna lukan ad d-steqsiɣ acḥal gar-awen i yennuɣen d wugur-agi n twerẓa akked yir ixemmimen neɣ uguren yeɛnan leɛqel, aṭas gar-awen ad d-irefden ifassen. Yerna d nekk i d amezwaru. Nekkini nnuɣeɣ aṭas d wugur-agi n twerẓa deg iseggasen imezwura n leqdic-inu. Lliɣ ttwaselkeɣ, ttwaɣeḍseɣ di ṛṛuḥ, yerna wwiɣ-d imdanen ɣer Lmasiḥ. Meɛna asigna-agi yeṭṭulmen yella fell-i, yesburr-iyi yerna iɣumm-iyi s lekmal. Yerna nekkini nnuɣeɣ mgal ayagi yerna xedmeɣ merra ayen i ssneɣ. Meɛna acemma ur d-yeḍri. Simmal ttaɛraḍeɣ, simmal tettzidi liḥala-inu. Yerna wwḍeɣ ɣer wanda i qeḍɛeɣ layas. Lameɛna am akken i ɣriɣ Icɛaya 61 taseddart tis 3 i d-yeqqaren belli Illu a ɣ-yefk abernus n leḥmadi, a ɣ-yefk abernus n leḥmadi deg umkan n ṛṛuḥ iduben. Dɣa, mi ɣriɣ imeslayen-agi, Ṛṛuḥ Iqedsen yenna-d d wagi d aɣbel-ik. Ayagi d ṛṛuḥ, d ṛṛuḥ n diri i k-yettɛettiben, mačči d kečči, mačči d allaɣ-ik, meɛna d timmad nniḍen i iqeddcen deg wallaɣ-ik. Yerna s wakkagi uḥwaǧeɣ aḍris nniḍen i yellan di Yuwil 2:23. Imiren, s kra n win ara inedhen s yisem n Umeɣlal, s yisem n Umeɣlal ad yemneɛ. Daymi nekkini ẓẓulleɣ yerna ssutreɣ-as i Yillu ad yi-iserreḥ si ṛṛuḥ-nni n diri n twerẓa akked uqḍaɛ n layas, s yisem n Yasuɛ dɣa Illu iserreḥ-iyi. Sakin Illu ibeggen-iyi-d d akken uḥwaǧeɣ lḥaǧa swayes ara ḥarbeɣ ɣef wallaɣ-iw. Mbeɛd mi xemmemeɣ ɣef leslaḥ n ṛṛuḥ, nniɣ-as ayagi d tacacit n wuzzal. Yerna deg Ifasusiyen 6:17 yenna-d tacacit n wuzzal n leslak. Nniɣ deg yiman-iw nekk ttwaselkeɣ, ɛni sɛiɣ tacacit-agi n wuzzal n leslak? Bulus dagi yettmeslay i imasiḥiyen, yenna-yas ddmet tacacit n leslak. Lliɣ ur ẓriɣ ara d acu-tt, lameɛna mi muqleɣ ɣer uḍris nniḍen yellan deg Tisalunikiyen tamezwarut 5:8, i d-yennan tacacit n wuzzal n usirem n leslak, dɣa nniɣ i yiman-iw tacacit-iw d asirem. D ayagi ara iḥarben ɣef leɛqel-iw. Sakin, ɣriɣ dɣa ufiɣ-d belli Tira Iqedsen asirem d mi ara tettraǧuḍ s lettkal ayen yelhan. Dɣa Illu ibeggen-iyi-d belli ilaq-iyi ad beddleɣ akk amek i ttxemmimeɣ. Di ṭṭbiɛa-inu lliɣ ttraǧuɣ kan ayen n diri. Mačči kan luleɣ-d s wayagi, lameɛna kkreɣ-d daɣen di twacult i yettxemmimen akkagi. Di twacult-iw, ma yella ur tetqellqeḍ ara, ilaq-ak ad tetqellqeḍ axaṭer ur tetqellqeḍ ara. Dɣa rriɣ-d s lexbar belli ayen akken ideg i d-kkreɣ ilaq ad ibeddel. Ilaq ad lseɣ tacacit n wuzzal n usirem yellan d timerǧiwt n wayen yelhan. Dɣa amek i xemmeɣ ayagi, di yal tikkelt ideg ara yi-d-yas uxemmim n diri, din din ad rreɣ deg umkan-is lḥaǧa yelhan yellan di Tira Iqedsen. Yerna ciṭuḥ ciṭuḥ ayagi yuɣal-iyi d lɛadda, tanemmirt i Yillu tura ur sɛiɣ ara ugur-agi. D tidet akken ma nella, nezmer ad nesɛu tiswiɛin ixemmimen n diri. Lameɛna ayen yeɛnan uguren n twarẓa werǧin i yi-d-yuɣal wayagi. Daymi ilaq qbel ad tettwaserrḥeḍ si ṛṛuḥ n layas, sakin ad tḥarbeḍ ɣef wallaɣ-ik. Ur d-heggaɣ ara ad d-iniɣ ayagi, lameɛna ayagi ad yili d lfayda i kunwi. Tella tcacit. D tacacit n usirem. Ma yella teqqareḍ Tira Iqedsen am umasiḥi, ad d-tafeḍ belli ulac yakk ssebba ara k-iǧǧen ur tesɛuḍ asirem. Llant daymen ssebbat n usirem di Tira, lameɛna ilaq-ak ad tent-id-tafeḍ, yerna ad tent-tṭebbqeḍ. Tura ad kemmleɣ di tidet-nni i d-bedreɣ yakan i yellan d tuddma n ujenwi n ṛṛuḥ, yellan d awal n Yillu. D wagi d leslaḥ-nneɣ n uẓdam myal cciṭan, d awal n Yillu. Izmer lḥal aṭas gar-awen slan yakan deg uselmed i wayen akka ara d-iniɣ tura. Awal yesɛa snat n tenfaliyin di teɣriqit, logos akked rima. Awal logos, lmeɛna-ines d awal-nni n Yillu akked tmusni-ines i yellan ar ɣur-s si lebda. Rima, d awal n Yillu yettwanṭaqen. Dagi d rima i sxedmen. Ddem ajenwi n ṛṛuḥ, yeɛni rima i yellan d awal n Yillu yettwanṭaqen. Mačči mi ara teǧǧeḍ tira iqedsen d tama n wusu anda tegganeḍ ara iḥarben fell-ak. Lameɛna d mi ara d-tenṭaqeḍ tira iqedsen s teflest, d wagi i d ajenwi n ṛṛuḥ. Ajenwi-agi qeṭṭiɛ di yal tikkelt ara tqableḍ yes aɛdaw, ad yuɣal ar deffir, axaṭer yettagad ajenwi n ṛṛuḥ. Yerna amedya ifazen ɣef wayagi d Yasuɛ. Di Matta ixef 4, am akken i d-yusa cciṭan ad t-ijerreb. Amek i s-yerra Yasuɛ? Tlata iberdan. D acu i s-yenna? Yenna-yas yura, d acu lmeɛna-s? D wagi d ajenwi n ṛṛuḥ. Imiren yeǧǧa-t cciṭan axaṭer ur yesɛi tiririt i ujenwi n ṛṛuḥ. Ɣas ad s-d-tefkeḍ merra tiririyin si tmusni n ddunit, netta ur yettewham ara. Lameɛna mi ara d-teddmeḍ tira iqedsen yerna ad tt-tṭebbqeḍ ɣef yiman-ik, s wakkagi ad tizmireḍ ad tesbeɛdeḍ fell-ak. Ihi, ajenwi n ṛṛuḥ i yellan d awal n Yillu, d leslaḥ-nneɣ myal cciṭan. Ad wen-d-ɣreɣ sin yeḥricen nniḍen. Yuḥenna tamezwarut ixef wis 2, taṣeddart 14. Yuḥenna tamezwarut 2:14. Yenna-d Yuḥenna deg uḥric wis sin n tṣeddart-agi: Uriɣ-awen ay ilmeẓyen, axaṭer tǧehdem, awal n Yillu izdeɣ deg-wen, yerna tɣelbem amcum. D anwa i d amcum? D Cciṭan. Yuḥenna yenna-d tlata n leḥwayeǧ ɣef yilmeẓyen-agi. Ǧehden, ɣelben Cciṭan. Ma d tis tlata i yellan d ssebba n wayagi merra, awal n Yillu izdeɣ deg-wen. Ma yella awal n Yillu izdeɣ deg-k, d ayagi ara k-isǧehden i wakken ad tɣelbeḍ Cciṭan. Di tektabt n Uweḥḥi ixef 12, taṣeddart 11, nesɛa amedya ɣef wayagi. Tagi d tteswira ɣef umennuɣ-nni ara d-yilin di taggara n lewqat gar wegdud n Yillu d wegdud n Cciṭan. Yerna ula d Cciṭan s yiman-is ad yettekki. Lameɛna taṣeddart 11 n Uweḥḥi ixef 12 tettak-aɣ-d tasarut n useɣleb. Ɣelben-t, yeɛni agdud n Yillu ɣelben Cciṭan s idammen n izimer, s wawal n cchada-nsen. Ur ɛzizet ara fell-asen terwiḥt-nsen, lameɛna qeblen lmut. Amek ihi i neɣleb Cciṭan? S idammen n izimer, s wawal n cchada-nneɣ. Nekk sɛiɣ ttawil amek i d-sfehmeɣ ayagi, yerna sfehmeɣ-t-id i luluf n yemdanen. Yerna qqareɣ i yemdanen, lukan s lexlaṣ ayagi ur yesɛi ara ssuma, deg wakken ayagi yesɛa azal, lameɛna ur wen-d-ssutureɣ ara lexlaṣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ tidet-agi ur tesɛi ara ssuma. Amek ihi i neɣleb Cciṭan? S idammen n izimer, s wawal n cchada-nneɣ. Atah usefhem-inu. Nekkni ad neɣleb Cciṭan mi ara d-nettcehhid s yiman-nneɣ, s wayen i d-yenna wawal n Yillu ɣef wayen i xedmen idammen n Yasuɛ fell-aɣ. Ad as-d-ɛiwdeɣ. Nekkni ad neɣleb Cciṭan mi ara d-nettcehhid s yiman-nneɣ, s wayen i d-yeqqar wawal n Yillu ɣef wayen i xedmen idammen n Yasuɛ fell-aɣ. Tasarut n wayagi d akken ad tissinem d acu i d-yenna wawal n Yillu. Sakin err-it ɣef yiman-ik, ṭebbeq-it ɣef tudert-ik. Nekk akked Rut nesɛa yiwen akken n ṣṣenf n cchadat i nessexdam daymen deg uṭebbeq n tira. Deg ubdil ad d-nemmeslay kan fell-as, nekkni ad t-id-nbeggen. Akka, lǧetta neɣ tafekka-inu d aqiḍun n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tettwafda-d, turad, yerna tettwaqdes s idammen n Yasuɛ. Igmanen-iw, yellan d aḥric si lǧetta-inu, nutni d allalen n tḥeqqit, unzen i Yillu, i wakken ad s-qedcen, yerna s-rren tamannagt. Aɛdaw neɣ Cciṭan ur yesɛi ara amkan deg-i, ur yesɛi ara tazmert fell-i, ur yesɛi ara daɣen ayen ara d-icekti myal inu. Yerna kullec yennekmal s idammen n Yasuɛ. Nekkini ɣelbeɣ Cciṭan s idammen n izimer, s wawal n cchada-inu. Ɛzizet ara fell-i terwiḥt-inu, lameɛna qebleɣ lmut. Lǧetta-inu d ayla n Ssid Yasuɛ, ma d Ssid Yasuɛ d ayla n lǧetta-inu. Ayagi merra si Tira Iqedsen i t-id-nekkes. Ayɣer ihi nekni ad anawi lbaraka ma d kunwi ad teqqimem din, ad tettmennim kan d amenni? Ad s-d-nɛawed tura tafyirt tafyirt. Ad wen-nefk tagnit i wakken ad s-d-tɛawdem, yerna tagi d cchada-nwen. Ur t-id-qqarem ara axaṭer nenna-t-id, lameɛna axaṭer tenna-t-id Tira Iqedsen, tfehmem? Ma tumneḍ Tira, ad tamneḍ imeslayen-agi. Ad t-id-nini tafyirt tafyirt. Kunwi tebɛet-aɣ-id, mačči nekni mi ara d-mmeslayem, meɛna ad temmeslayem i wayen ur d-nettban ara di ṛṛuḥ. Din ara sɛun imeslayen-nwen tazrirt ur tezmirem ara maḍi ad tektilem. Akka? Twejdem, tafyirt tafyirt, ad ɣ-id-tebɛem s deffir. Lǧetta-inu d afakan n Ṛṛuḥ Iqedsen. Tettwafda-d, turad, yerna tettwaqdes s idammen n Yasuɛ. Igmanen-iw, iḥricen n lǧetta-inu, d allalen n tḥeqqit, unzen i Yillu i wakken ad sqedcen yerna s-rren tamannayt. Cciṭan ur yesɛi ara amkan deg-i, ur yesɛi ara tazmert fell-i, ur yesɛi ara daɣen ayen ara d-icekti myal-inu. Kullec yennekmal s idammen n Yasuɛ. Ɣelbeɣ Cciṭan s idammen n izimer, s wawal n cchada-inu. Ur ɛzizet ara fell-i terwiḥt-iw, meɛna qebleɣ lmut. Lǧetta-inu d ayla n Ssid Yasuɛ, Ssid Yasuɛ d ayla n lǧetta-inu. Amin. Ma yella tumneḍ s wayagi, in-as tanemmirt i Yillu. Ṭṭef lweqt, in-as tanemmirt. Wagi d abeggen n teflest-inek. Tura, bɣiɣ ad d-beggneɣ lḥaǧa nniḍen. Yiwen n ṣṣenf imasiḥiyen kan i izemren ad d-yini ayagi. Yenna-d fell-asen ur ɛzizet ara fell-asen tudert-nsen, lameɛna qeblen lmut. Lmeɛna-ines, ddmen leqsed yennekmalen. Ar ɣur-sen, ayen yesɛan azal mačči d akken ad qqimen ddren, meɛna d akken ad xedmen lebɣi n Yillu. Ilaq ad tesneqdeḍ ma yella tqesdeḍ. Cciṭan ur yettagad ara imasiḥiyen ur yeddimen ara leqsed, yettaḍsa fell-asen. Wagi d yiwen kan n umedya amek i nezmer ad nessexdem awal n Yillu am leslaḥ myal aɛdaw. Ad nɛeddi ɣer lḥaǧa nniḍen i ixeddem wawal n Yillu i yellan d asizdeg, neɣ asired, neɣ aseqdes, aṭas n imeslayen i nezmer ad nessexdem. Awal-agi aseqdes d akken ad terreḍ yiwen d imqeddes. Ihi awal n Yillu ad k-issired, ad k-issizdeg, yerna ad k-isseqdes mačči si berra, meɛna si daxel. Mebla ccek teẓram acḥal i yewɛer lḥal dakken ad tiliḍ tumseḍ, meɛna ur tezmireḍ ad tessirdeḍ. Yerna tewwi-d kan fell-ak ad tṣebreḍ. Mi lliɣ d aɛsekri di lɛesker n Briṭanya, daymen nettili di liḥala-agi. Meɛna wali kter acḥal yewɛer ad tamseḍ si daxel-inek, yerna ur tezmireḍ ad tessirdeḍ. Ayagi d lemzeyya meqqren dakken ad nẓer amek i nezmer ad nessired iman-nneɣ. Mmekti-d imelyaṛen n yemdanen i yellan ass-agi di lqaɛa yerna ur ẓrin ara amek ara iriden. Ayagi d lemzeyya i nesɛa. Ad d-nɣer Ifasusiyen ixef 5, si 25 alammi d 27. Bulus yeqqaren lɛalaqa yellan gar urgaz d tmeṭṭut ɣer tin yellan gar Lmasiḥ akked tmezdayt i yettwasemman tislit n Lmasiḥ. Atah ihi wayen i d-yenna. Ay irgazen, mkul yiwen ad iḥemmel tameṭṭut-is. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ay irgazen belli ayagi mačči d lewṣaya, lameɛna d lameṛ. Ẓriɣ ama tessnem taktabt-nni, isem-ines ɣezzif, ataya, xdem lemzeyya i yiman-ik, ḥemmel tameṭṭut-ik. Ayagi d tidet, yerna ad as-d-ɛawdeɣ, ilaq ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik. Ay irgazen, mkul yiwen ad iḥemmel tameṭṭut-is akken i iḥemmel Lmasiḥ tamezdayt, yerna yefka iman-is fell-as, iwakken ad tt-isseqdes yerna ad tt-issizdeg s tarda ara tt-issired deg waman, deg wawal. Awal-agi d awal yettwanṭaqen, d rima, mačči d logos. Iwakken ad iqeddem i yiman-is tamezdayt-agi tesɛa ccan, mebla ccwami, mebla akmac neɣ ayen nniḍen yecban aya, iwakken ad tili d timqeddest, mebla llum. D tagi i d tamezdayt i yebɣa Lmasiḥ ad tt-yawi am teslit-ines. Lameɛna iwakken tamezdayt ad tuɣal akkagi, ilaq-as ad tirid, yerna ad tettwaqdes s waman, yerna ayagi ad d-yili s uselmed, d ubeccer, d leqraya n wawal n Yillu. Nekk beccreɣ-d deg waṭas n yinejmuyaɛ di tmura n ddunit merra, yerna ufiɣ-d belli ama d les pentecôtistes neɣ les charismatiques sɛan akkagi yiwet n tikti ɣef wayen yeɛnan leḥmadi d lɛibada. Dɣa nseɛɛu tirebbuyaɛ n ccnawi ifazen i izemren ad cnunt akken ilaq, ad wtent afus, ad suɣent, ayagi merra yelha. Lameɛna ufiɣ-d belli yella lxilaf di tmezdayin-nni anda i lemden yerna sselmaden awal n Yillu daymen. Ad tafeḍ dinna ṣṣfa d leqdasa, di lɛibada, tin akken ur tezmireḍ ara ad tafeḍ di tmezdayin-nni anda imdanen ttasen-d kan, sbegginen-d iḥulfan-nsen, lameɛna nutni ur uraden ara s wawal n Yillu. Ttawil kan swayes i tzemreḍ ad tesɛuḍ lɛibada zeddigen, d akken imdanen ad ttiriden daymen, yerna ad ttwaqdasen s wawal n Yillu, yerna d ayagi i d tamasit i d-wwiɣ ɣef iqeddacen n tmezdayt ad tt-xedmen, d akken ad walin agdud n Yillu yettirid daymen s wawal n Yillu. Mebla ccek, yal yiwen yesɛa tamasit ɣef yiman-is, d akken ad nmekken tudert-nneɣ, ulawen-nneɣ akked wallaɣ-nneɣ i wakken ad ten-issired wawal n Yillu, yerna aɣ-issired si mkul ṣṣenf n wammus d lewsex, deg wayen akk i yettɛewwiqen tudert-nneɣ i wakken ad tennerni. Ihi, wagi d ccɣel nniḍen n wawal n Yillu. Sakin wayeḍ nniḍen i yesɛan azal mliḥ si lecɣal n wawal n Yillu, d akken netta d lemri. Ad nruḥ ar tebrat n Yeɛqub kra n lweqt. Ixef amezwaru, taṣeddart 23. Teqqar-d: Win yettḥessisen kan i wawal n Yillu, ur t-ixeddem ara, yecba amdan yettmuqulen udem-is di lemri akken yella. Tteswira i tebɣa ad d-tefk tṣeddart-agi d akken awal n Yillu d lemri. Lameɛna lemri-agi mačči am lemriyat nniḍen i d-iskanayen ayen yellan sufella. Lameɛna d lemri ara k-d-yesseknen amek i tettwaxdameḍ si daxel. Ad k-d-tesken liḥala-k n ṛṛuḥ n daxel. Yerna Yeɛqub inḍer-aɣ d akken ur nettmuqul ara kan ar lemri, wa nwala amek i nga, sakin mi s-nebɛed ad nettu ur nxeddem acemma. Meɛna yenna-d, ma nmuqel s tidet ɣer wawal n Yillu yellan d lemri, a ɣ-d-yessken liḥala-nneɣ n daxel. S umata, mi ara ttbeccireɣ di tmezdayin, refdeɣ taktabt iqedsen, qqareɣ-asen: atan refdeɣ-awen-id lemri. Ur wen-d-heddreɣ ara ɣef yiman-nwen. Muqel ɣer lemri, d netta ara k-d-yinin. Mi ara ttbeccireɣ ɣef userreḥ si yir lerwaḥ, yerna d ayen i xeddmeɣ si teswiɛt ɣer tayeḍ, imdanen reffun. Qqareɣ-asen: ur reffut ara, axaṭer ur n-ttruḥuɣ alamma d ɣur-wen, wa wen-iniɣ belli tesɛam ṛṛuḥ n diri deg-wen. Nekk mačči akkagi i xeddmeɣ. Meɛna refdeɣ-d kan lemri, wa k-ǧǧeɣ ad twaliḍ iman-ik. Mbeɛd ayagi terra-tt ar ɣur-k, iwakken ad teddmeḍ leqsed ad txedmeḍ ayen i k-d-ibeggen lemri. Amuqel di lemri yesɛa mliḥ azal, axaṭer yettawi-d anerni akked wayen yelhan di ṛṛuḥ. Deg Kurantiyen tis snat deg ixef wis 3, taṣeddart 18, Bulus yenna-d lḥaǧa ifazen mliḥ. Nekni merra ur nesɛi ara leḥjab ɣef wudem ideg tettfeǧǧiǧ lɛaḍima n Ssid amzun di lemri, nettenbeddal ɣer ṣṣifa-nni ines, ccan-is ittzid irennu. Surfet-iyi, d Ssid yellan d Ṛṛuḥ i ixeddmen ayagi. Tigawin merra yellan di tṣeddart-agi d tigawin iḍerrun tura yerna ttkemmilent. Ma akka i nettkemmil nettmuqul di lemri, nettkemmil nettwali tamanegt n Yillu tettwabeggan-d di lemri. Yerna ma nmuqel, Ṛṛuḥ Iqedsen yettbeddil-aɣ, yettarra-yaɣ am wayen akken i nettwali, si tmanegt ar tayeḍ. Ayagi ifaz, meɛna iḍerru-d kan mi ara tettmuquleḍ ɣer lemri. Ma tekkseḍ-d allen-ik ɣef lemri, Ṛṛuḥ Iqedsen ur iqeddec ara. Ihi ilaq ad tettkemmileḍ ad tettmuquleḍ ɣer lemri yellan d awal n Yillu, iwakken ad teẓreḍ amek i yebɣa ad k-yerr Yillu. Simmal ad tettmuquleḍ, tettzidi tmanegt, mačči d ayen iḥebsen. Yenna-d Bulus si tmanegt ar tayeḍ. Ad twaliḍ ciṭuḥ seg wayen akken i yebɣa ad yexdem Yillu yis-k, ad s-tiniḍ ayagi ifaz. Tikkelt nniḍen, mi ara tmuqleḍ Illu ad k-d-ibeggen iswiren nniḍen i deg mazal ad n-tawḍeḍ. Meɛna, ttxil-k fhem ayagi. Ṛṛuḥ Iqedsen ur yezmir ara ad iqdec ma ur tettmuquleḍ ara ɣer lemri. Mi ara d-tekkseḍ allen-ik si lemri, Ṛṛuḥ Iqedsen ad yeḥbes leqdic deg-k. Ihi, ma tebɣiḍ ad tbeddleḍ, ṭṭef lweqt, ttmuqul ar lemri. Dɣa am akken ara tmuqleḍ, Ṛṛuḥ Iqedsen d imekdi i wakken ad k-ibeddel. Teẓram lḥaǧa i d-ufiɣ ass-agi di ddunit? D akken lqawya n yemdanen sɛan tamuɣli meḥquren ɣef yiman-nsen. Ur ttwalin ara iman-nsen s tmuɣli yelhan. Sḥissifeɣ imi ayagi iṣeḥḥa daɣen ɣef waṭas n imasiḥiyen. Izmer lḥal, ulac yakk ugur ukud i ttnaɣen imasiḥiyen ass-agi aṭas, am tmuḥeqranit-agi n yiman. Yerna ttamneɣ belli tifrat iṣeḥḥan si Tira Iqedsen d akken ad tettmuquleḍ ɣer lemri. Axaṭer lemri ad k-d-yessken qbel amek i telliḍ, dɣa ad txelɛeḍ. Meɛna ma tkemmleḍ amuqel, lemri-agi ad ak-d-ibeggen amek i yebɣa Yillu ad k-yerr. Yerna ad ak-d-ibeggen belli tesɛiḍ aṭas azal di tmuɣli n Yillu. Lukan nesɛedday aṭas lweqt di Tira Iqedsen, ur nettizmir ara ad nwali iman-nneɣ belli nettwaḥqer neɣ mebla azal. Akkagi, iɛawen-aɣ aṭas, aṭas n yemdanen. Attah lḥaǧa nniḍen i qqareɣ i yemdanen, ḥesset-iyi-d, azal n yal lḥaǧa d ayen i nettxelliṣ fell-as. Ma yella tebɣiḍ ad tezzenzeḍ axxam-inek, dɣa amusnaw ad k-d-yini belli yeswa azal n 200 000 idularen. Meɛna ulac win i izemren ad ixelleṣ nnig n 120 000 idularen, ihi azal n uxxam-nni mačči 200 000 idularen, meɛna 120 000. Azal n lḥaǧa d ayen i ttxelliṣen yemdanen fell-as. D acu i d azal-ik? Amek ara d-tafeḍ azal-ik? D mi ara teẓreḍ acḥal i ixelleṣ Yillu fell-ak. Yerna Illu yuɣ-ik-id s lḥaǧa yakk ɣlayen di ddunit merra. D idammen n Yasuɛ. Ihi d wagi i d azal-inek n ṣṣeḥ, d ayen akken i ixelleṣ Yillu fell-ak, tfehmem? Ur ttaǧǧa ara imdanen ad k-ḥeqren, yerna ur ttektili ara iman-ik ɣer yemdanen nniḍen, yerna ur smeḥsis ara i yal ṣṣenf n wayen akk yellan diri-t. Lameɛna ini, nekkini azal-inu ur yesɛi ara tilisa di tmuɣli n Yillu. Axaṭer Illu yuɣ-iyi-d s lḥaǧa yakk ɣlayen di ddunit i yellan d idammen n Yasuɛ. Tebɣam ad d-tinim xerṣum aḥric n amezwaru n wayagi? Ad t-id-iniɣ, tebɛet-iyi-d, nekkini azal-iw ur yesɛi ara tilas di tmuɣli n Yillu. Axaṭer Illu yuɣ-iyi-d s lḥaǧa ɣlayen yakk di ddunit i yellan d idammen n Yasuɛ. Ihi d wagi i d azal-inu. Dɣa tzemreḍ ad s-tiniḍ i cciṭan, nekkini ur d-cligeɣ ara deg ucekti-inek, axaṭer nekk tura ẓriɣ azal-inu. Meɛna ur teẓreḍ ayagi, ma ur tesɛeddaḍ ara lweqt di Tira Iqedsen. Alamma tesliḍ i wayen i d-yeqqar Yillu fell-ak akked leḥmala-ines ɣer lǧiha-inek, ara tizmireḍ ad trewleḍ i wugur-agi n tmuḥqranit n yiman. Ihi sɛeddi lweqt zdat lemri. Lqawiya n tlawin sɛeddayent xerṣum kra n lweqt zdat lemri yal ass. Nekkini wwiɣ-d tesɛa n teqcicin, ṛebbaɣ-tent, daymi ẓriɣ acḥal n lweqt i sɛeddayent tlawin zdat lemri. Meɛna acḥal n lweqt i tesɛeddayeḍ zdat lemri n Yillu? Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli ur ilaq ara ad testelhiḍ d wayen yellan sufella, ayagi yelha. Lameɛna acḥal n lweqt i tesɛeddayeḍ ɣef leḥwayeǧ yettdumun? Yiwwas, ad tefnu ccbaḥa-agi n wudem. Lameɛna, d amek i tga liḥala n wayen akken yellan daxel swayes ara nidir i lebda. Yuklal ad teddmeḍ lweqt iwakken ad terreḍ iman-ik tcebḥeḍ di tmuɣli n Yillu. Tella tseddart ifazen di ccna n ccnawi n Sliman, i yellan d ameslay gar yesli d teslit, yerna daɣen d tteswira n wamek i yettmeslay Yasuɛ yellan d isli d tmezdayt yellan d tislit. Deg yiwet n tseddart, isli yenna i teslit-nni: "Kullec deg-m yecbeḥ, yerna ulac deg-m ula d yiwet n ccama." Akkagi i ɣ-d-yettmeslay Yasuɛ ɣef ddemma n wayen i xedmen idammen akked wawal n Yillu ɣef ddemma-nneɣ. Yezmer ad nḥulfu belli ur nesɛi ara azal, yernu ur nuklal ara, lameɛna lukan ad nesɛeddi lweqt zdat lemri, ad naf belli Illu yeqqar-aɣ-d belli kullec deg-wen yecbeḥ, ulac deg-wen ula d yiwet n ccama. Yuklal ad nesɛeddi lweqt zdat lemri. Tura bɣiɣ ad d-jemɛeɣ awal ɣef uselmed-agi n wayen yeɛnan ccɣel n wawal n Yillu, s yiwet n tseddart i yellan di Yuḥenna ixef wis 14. Yuḥenna 14, taseddart 23. Ttwaliɣ belli tagi d yiwet gar tseddarin ifazen di Tira Iqedsen. Qqareɣ i yimdanen, ma yella werǧin i k-swehment Tira Iqedsen, ihi keččini werǧin i tesmeḥseḍ akken ilaq, axaṭer Tira Iqedsen d taktabt yessewhamen. Yasuɛ yettmeslay i yinelmaden-is, yenna-yasen: "Win i yi-iḥemmlen, ad iḥrez awal-iw." D acu ara d-ibeggnen belli nḥemmel Yasuɛ? Ma neḥrez awal-is. Mačči d tamezdayt i ɣer nettruḥu neɣ i ɣer nettekki ara d-ibeggnen ayagi. D aḥraz n wawal-is i d ttbut belli nḥemmel-it. Sakin yenna-d ɣef lsas n wayagi: "Yerna Baba ad t-iḥemmel, ad d-nas ɣur-s, ad d-nas ɣur-s, ad nezdeɣ ɣur-s." Ayagi d tidet yessewhamen. Teẓram, drus maḍi n yiḍrisen akked tseddarin i yellan di Tira Iqedsen anda isem n Yillu yusa-d d asegwet. Di laṣel n ddunit, Illu yenna-d amdan yuɣal am yiwen deg-neɣ. Llan wiyaḍ, lameɛna drus maḍi i yellan. Lameɛna di tseddart-agi Yasuɛ ur d-yenni ara nekkini, ur d-yenni ara netta ɣef ubabat, yenna-d nekni. Ababat d umemmit ad d-asen ɣur-s, yerna ad zedɣen ɣur-s. Ayagi d tidet i yessewhamen. Illu anezmar i d-ixelqen ddunit, ababat akked umemmit, bɣan ad d-asen ɣur-neɣ, nekni s yimdanen ur nuklal ara, iwakken nutni ad zedɣen ɣur-neɣ. Ur yessewham ara wayagi? Lameɛna d acu i d ccerṭ? D akken ad neḥrez awal-is. Ad s-nsel, ad t-nexdem, ad t-nṭebbeq, u ad t-nidir. Dɣa ɣef lsas-agi, yal yiwen deg-neɣ yezmer ad yuɣal d axxam n Yillu. Teẓram yiwet gar leḥwayeǧ ifazen di Tira Iqedsen, d akken lmeqsud n tidet n Linǧil mačči d akken ad ɣ-yawi s igenwan, meɛna ad d-yawi igenni ɣur-neɣ. Ixef aneggaru n Tira Iqedsen ur d-yettmeslay ara ɣef talluyt-nneɣ s igenni, meɛna ɣef Yurucalim tajdiṭ d-iṣubben ar lqaɛa. Sakin yenna-d, Illu yexdem tamezduɣt d umdan. Ayagi d ayen ur yezmir ara ad yefhem leɛqel-nneɣ. Illu yebɣa ad yidir yid-neɣ. Mi ara d-nemmekti d acu n ṣṣenf n lxaliqat i nella, nettewham, lameɛna ayen i d-tenna Tira Iqedsen d ayen ireṣṣan. Lameɛna Illu yenna-d ad d-nas ɣur-k u ad nezdeɣ yid-k, ma yella tḥerzeḍ awal-iw. Tura semḥet-iyi kan ad ṭṭfeɣ kra n lweqt di taggara n uselmed-agi, iwakken ad wen-d-fkeɣ kra n lewṣayat ɣef wamek ara d-teṭṭfem awal n Yillu. Mmeslayeɣ-d ɣef wayen ara yexdem, udreɣ-d kra ɣas akken aṭas i yellan. Tura ǧǧet-iyi kan ad ṭṭfeɣ lweqt iwakken ad d-mmeslayeɣ ɣef wamek i tzemreḍ ad t-id-teṭṭfeḍ. Bɣiɣ ad bduɣ s yiwen n uḍris i izemren ad k-issewhem, yellan di tektabt n nnbi Icɛaya deg ixef 66, snat tseddarin-nni timezwura. Icɛaya 66, taseddart tamezwarut d tis snat. Ayagi yeqqen srid ɣer wayen akken i d-nniɣ belli Illu yebɣa ad d-yas, ad izdeɣ ɣur-neɣ. Atan d acu i d-yenna Umeɣlal: igenni d akersi n leḥkem-iw, lqaɛa d tarkabt iɣef srusuɣ iḍarren-iw. D acu n uxxam ara yi-tebnum? D acu n umkan n usteɛfu ara yi-tefkem ad ttiliɣ deg-s? D acu n ṣṣenf n lebni n tmezdayt neɣ n ufakan i izemren ad iyi-issewhem? Ayagi merra d afus-iw i t-ixedmen. Ayagi akk d axlaq i d-yettwaxlaq, i d-yenna Umeɣlal. Atan win wuɣur ara tezzi tmuɣli-w. Win yenḥafen, yejreḥ wul-is, win yettaɣen awal-iw neɣ win yettergigin zdat-s. Llan tlata n ccuruṭ dagi. Tazwara, ad tiliḍ tenḥafeḍ. Tecfam Yasuɛ yenna-d: d iseɛdiyen imeɣban di ṛṛuḥ, tagelda n igenwan d ayla-nsen. Mačči lmeɛna-s belli ad nili d ungifen yerna nettsetḥi, lameɛna ad nwali belli nekni s yiman-nneɣ weḥd-nneɣ d imeɣban yerna nuḥwaǧ aṭas Illu. Wis sin, d ul ijerḥen. Lmeɛna-ines d akken ad nesḥissef ɣef wayen merra i d-nenna i nexdem i yesḥeznen Illu, i t-isbeɛden ɣef tudert-nneɣ, yerna yuɣal d lmuḥal d akken Illu ad d-yas ad izdeɣ yid-neɣ. Sakin yenna-d: ayagi yessewham win yettergigin zdat wawal-iw. Ihi yiwen si gar ccuruṭ i wakken ad d-neṭṭef awal n Yillu, d targagayt zdat-s. Targagayt tettmettil tugdi akked leqder. Yerna d ayen akken i d-nniɣ yakan i d ssebba. Alukan ad aɣ-d-yini walbeɛḍ belli Illu Ababat akked Yillu Amemmit ad d-asen ɣer lebni-agi di 5 dqayeq i d-itteddun. Ur ẓriɣ ara fell-awen kunwi, lameɛna nekk ad rgagiɣ. Ad bduɣ ad steqsayeɣ iman-iw, ɛni wejdeɣ? D acu ara xedmen? D acu ara rǧun deg-neɣ? Amek i nezmer nekni s yimdanen imeɣban n lqaɛa ad nqabel Illu Ababat d Yillu Amemmit? Meɛna Yasuɛ yenna-d: ma tḥerzem awal-iw, Ababat akked nekk ad d-nas ad nezdeɣ ɣur-wen. Ɣef wayagi i fehmeɣ ayɣer i yettraǧu Yillu d akken ad nergagi zdat wawal-is. Axaṭer Illu s timmad-is ad d-yas ar tudert-nneɣ. Nniɣ aṭas n tikkal i yimdanen: ma tebɣam ad teẓrem addud i tesɛam ar Yillu, afet-d addud i tesɛam ar wawal-is, axaṭer d win i d addud-nwen ar Yillu. Ur tettiḥmileḍ ara Illu nnig wayen i tḥemmleḍ awal-is. Ur tettaɣeḍ ara awal i Yillu nnig wayen i tettaɣeḍ awal i wawal-is. Ur tettakeḍ ara amkan i Yillu di tudert-ik nnig wayen i s-tefkiḍ i wawal-is. Ihi ma yella keččini tebɣiḍ ad teẓreḍ d anwa-t Yillu ar ɣur-k, af-d d acu-t wawal-is ar ɣur-k, d tagi i d tiririt, axaṭer d awal n Yillu i d abrid iseg d-yettas Yillu ɣer tudert-nneɣ. Ur umineɣ ara belli Illu yebɣa-yaɣ ad t-nettagad, lameɛna yebɣa-yaɣ ad t-netthabi. Umneɣ belli yebɣa-yaɣ d akken ad t-nettqadar. Ur keččmeɣ ara di ttfaṣil n waya, lameɛna tafyirt i yettwasxedmen aṭas di Tira Iqedsen d tugdi n Yillu. Mačči lmeɛna-s d akken ad nagad lɛiqab, lameɛna d akken ad netthabi Illu. Lukan ad nmuqel ɣer wayen i d-nnant Tira Iqedsen ɣef wayen yeɛnan tugdi n Yillu, ladɣa di Lemtul akked Ihellilen, ulac yakk lḥaǧa nniḍen di Tira Iqedsen i d-tettabaɛ lbaraka ktar n tugdi n Yillu. Teqqar-d Tektabt Iqedsen: tugdi n Yillu tettawi-d tudert, yerna win tt-isɛan ad yili di tawant, yernu ur d-irezzu ara ɣur-s cceṛ. Xemmem ɣef waya, tettawi-d tudert, yerna ma tesɛiḍ-tt daymen ad tiliḍ di tawant, yernu ur d-irezzu ara ɣur-k cceṛ. Ma tesɛiḍ taktabt ideg i tzemreḍ ad tnadiḍ, ṭṭef lweqt tnadiḍ d acu i d-qqarent Tira Iqedsen ɣef tugdi n Yillu. Di tidet, newweḍ-d ɣer wayen ara wen-slemdeɣ tura. Axaṭer ccerṭ i d-itteddun yerna yeqqen ar wagi d akken ad tiliḍ tunzeḍ, tettagadeḍ Illu. Ahellil 25 gar widak akk i ḥemmleɣ. Iqqar-aɣ-id ṣṣenf n yemdanen i ibeqqu Yillu d akken ad ten-isselmed. Teẓram, tzemreḍ ad tjerrdeḍ isem-ik deg uɣerbaz n Tira Iqedsen i k-yehwan, meɛna ayagi mačči d lmeɛna-s d akken Illu iqbel-ik am unelmad. Illu yettxtir-d inelmaden ar ṭṭbiɛa-nsen, mačči ɛla ḥsab n tḥerci-nsen akked yiswiren n leqraya i ɣer ssawḍen. Ahellil 25 iqqar-d ar wacu i yettmuqul Yillu deg widak ara yeqbel ad ilin d inelmaden-ines. Ahellil 25, tiseddarin 8 d 9. Ameɣlal yelha yerna d aḥeqqi, daymi i yemmal abrid i yimednuben. Yettawi wid yunzen deg ubrid n lḥeqq. Yemmal abrid-is i wid yunzen. D acu i d ccerṭ dagi? D annuz. Yerna tasuqilt nniḍen tenna-d win ḥninen. Yerna ttwaliɣ belli d awal-agi axir. Deg yixef-agi daymen, taseddart 12. Anwa-t umdan-agi i yettagaden Ameɣlal? Ameɣlal ad s-imel abrid ara yextir. D acu i d ccerṭ dagi i wakken ad k-isselmed Yillu? D amdan i yettagaden Ameɣlal. Sakin di tseddart 14 yenna-d, Ameɣlal yemmal lesrar-is i wid i t-ittagaden, i wakken ad sen-issefhem leɛqed-is. Awal-agi n lesrar, lmeɛna-ines lbaḍna n Yillu. Illu issefham-d isenfaren i t-yeɛnan. I wanwa ṣṣenf n yemdanen? I wid acu? I t-ittagaden swaswa. Ihi d addud-agi i ilaq ad nesnerni deg-neɣ. Anda nniḍen Tira Iqedsen qqarent-aɣ-d belli ilaq ad nextir tugdi n Yillu. Ma ur tt-nextar ara, ur tt-nesɛi ara. Ixef amezwaru n Lemtul yettmeslay-aɣ-id ɣef twaɣiyin ara d-yasen ɣef win ur nextar ara tugdi n Yillu. Sakin, di tebrat n Yeɛqub, ixef amezwaru, taseddart 21, nesɛa daɣen lḥaǧa i yettemcabin ɣer tagi. Mi ara sselmadeɣ ayagi, nekkini ttewhameɣ amek i ttekkayent merra tseddarin-agi ɣef yiwet lḥaǧa. Yeɛqub, ixef amezwaru, taseddart 21. Ɣef wayagi, imi tḍeggrem kra yellan d nnǧasa, akked wayen i d-iqqimen n ccer, d wagi i d ccerṭ amezwaru, d akken ad nezzi s uzagur i nnǧasa, i wayen ur nezdig ara, d wayen ur yeqbil ara Yillu. Yerna yiwen n wawal kan i yettwasxedmen i wakken ad nizmir ad nexdem ayagi. D acu-t wawal-agi? Ur d-sliɣ ara. D ttuba, swaswa. Ttuba, lmeɛna-ines ad tbeɛdeḍ ɣef yal lḥaǧa i yesseḥzanen Illu yerna ur tt-iqbil ara wa s-tezziḍ azagur-inek. Daymi, Yeɛqub yenna-d ḍeggret kra yellan d nnǧasa, d wayen i d-iqqimen n ccer, sṭerḥbet s leḥnana, s wawal i yeẓẓan deg-wen, yeɛni awal n Yillu yerna yezmer ad isellek tirwiḥin-nwen. Amek ihi ara nesṭerḥeb s wawal n Yillu? S leḥnana swaswa. Merra d yiwet lḥaǧa i d-qqaren. Sakin ilaq-ak ad tiliḍ twejdeḍ i wakken ad txedmeḍ ayen i d-yeqqar. Di Yuḥenna 7, taseddart 17, Yasuɛ yenna-d, win yebɣan ad ixdem lebɣi n Yillu, ad iẓer ma sɣur Yillu i d-yekka uselmed-agi-inu, neɣ heddreɣ kan s ṛṛay n uqerru. Ihi Yasuɛ yenna-d, ma yella d tamusni kan i ken-iceɣben, ur tettemlilem ara Illu. Meɛna ma tebɣam ad txedmem lebɣi-s, imiren Illu a wen-d-ibeggen tidet. Di taggara, bɣiɣ ad nuɣal tikkelt nniḍen ɣer uhellil-nni 119 taseddart 11, am lewṣaya i yal yiwen deg-wen. Atah wayen i d-yenna Dawed: Ffreɣ awal-ik am ugerruj deg wul-iw, i wakken ur dennbeɣ ara mgal-inek. Aweṣṣi-inu, ma yella tebɣam s tidet lbaraka n Yillu, yerna ad teǧǧuǧgem s lmeɛna iṣeḥḥan, ihi tuḥwaǧem ad teffrem awal n Yillu am ugerruj deg wulawen-nwen. Yerna ttwaliɣ yiwen gar ttawilat i wakken ad nexdem ayagi d mi ara neḥfeḍ Tira Iqedsen. Ttwaliɣ belli aḥfaḍ n tseddarin n Tira Iqedsen yesɛa mliḥ mliḥ azal. Tira Iqedsen ttmeslayent-d ɣef umeyyez deg wawal n Yillu, lameɛna ma ur teḥfiḍeḍ ara, amek i tzemreḍ ad tmeyyzeḍ? Ilaq-ak ad tḥefḍeḍ i wakken ad tmeyyzeḍ. Yerna bɣiɣ ad d-ferqeɣ lḥaǧa i neɣra nekk akked Rut di tektabt. Isem-is Tamezdayt di Lacin, yura-t Karl Lawrence. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ belli d taktabt ifazen mliḥ. Ma yella ur teɣriḍ ara, ladɣa ma yella kečč d acinwat, ilaq-ak ad t-teɣreḍ. Teẓram lḥaǧa nniḍen i yi-swehmen di les Chinois yellan di Singapour? Ma ad tt-id-iniɣ s tidet, d akken ur ttḥebbiren ara aṭas ɣef les Chinois yellan di Lacin, d ayagi i yi-swehmen. Lameɛna di tektabt-agi, amyaru-ines yenna-d, di lweqt-nni n tegrawla n yidles, teẓram d acu i d lmeɛna-s? Mi akken i ttwaqehren s leqseḥ imasiḥiyen, imasiḥiyen kan i imenɛen d widak-nni i iḥefḍen Tira Iqedsen. Wiyaḍ merra, ya nɣan iman-nsen, neɣ heblen, neɣ nekren atmaten-nsen. Ihi yesɛa azal d akken ad neḥfeḍ awal n Yillu. Ad ak-yefk tazmert daxel-ik yerna ad tiliḍ treṣṣaḍ, ulac ayen i izemren ad ak-ten-yefk nniḍen. Ihi lewṣaya-inu i kunwi d tagi. Ḥfeḍ tira. Yerna akka ttwaliɣ lqawiya deg-wen d ilmeẓyen yerna meẓẓiyit di leɛmer. Kunwi tesɛam tazmert i wakken ad tḥefḍem tira, ma yella tebɣam ad tizmirem. Yerna ma yella ur texdimem ara akka, kunwi ad tḥeṛṛmem iman-nwen si lḥaǧa i yesɛan mliḥ azal. Ur ẓriɣ ara acḥal n tseddarin si tira i neḥfeḍ nekkini akked Rut. Ma ulac akk ya 200, yerna yezmer lḥal kter. Ur nxeddem ara ayagi i wakken ad nessewhem imdanen, nxeddem-it axaṭer nuḥwaǧ-it. Imi di ṭṭrad n ṛṛuḥ i nella daymen, daymi i netthuddu leḥṣinat n cciṭan. Yerna ma ur neḥriz ara awal n Yillu deg wulawen-nneɣ, ur nettemnaɛ ara. Nekni nḥefḍ awal n Yillu, nettamen yis, yerna nettendah yis. Ihi d tagi i d lewṣaya-w taneggarut i wid gar-awen i yebɣan s tidet ad ǧǧuǧgen deg Yillu. Suter i Ṛṛuḥ Iqedsen ad k-d-ibeggen acu n tseddarin i ilaq ad tiḥfiḍeḍ, axaṭer izmer ad mxallafent ɣef tid-nneɣ. Ad ken-ibarek Yillu.